Ja, hiel lang mei BB King on tour west. Bauke, heel, om it hiel simpel te sizzen, jimme regelen eigenlik de toernee foar dy man eigenlik. Hè? Allinne yn Europa of ha jim ek wolris bûten Europa mei him west? Ja, we binne ek wol bûten Europa west, mar yn prinsipe wie Europa ús territoarium foar him. Ik trof BB King op it North Sea en Sid Seidenberg, dy hast ek oait noch sjoen. Dy grutte manager fan him en sa. En toen sei ik, no, wy wolle graach mei jim werke. En toen hawwe we de kâns krigen en dat hat 26 jier duorre, 26 jier. Dus we hawwe alle grutte dingen, ynklusyf it Oostblok en sa, hawwe we dus opsetten foar him. It wie in enoarme tiid, dus it is ek wol in klap. By sokke dingen sjochst op in gegeven momint toch oankommen, Willem. Dus it is echt wat in verdrietige saak. Ik ha tweeërlei gefoel. Ast 89 wurdst, dan, dan meist ek, dan meist ek rêste. Mar ja, it is toch in gemis, hy komt noait wer. En BB King is in unike man mei dy Lucille gitaar en mei alles wat we mei him meimakke hawwe. Ik ha natuerlik persoanlik, hè, dat wist ik, wie altyd op dy tours. It wienen grutte projekten foar ús, dus dêr moast ik by wêze. Dus ik ha mei BB King ek de meast gekke dingen beleefd. Karakterisearje de man ris sa'tsto him kenst of koest. Ja, in bysûnder freonlike, leave man dy't foar iderien, foar syn fans en foar alle minsken wat oer hie. Hè, dus BB King siet gjin kweade dingen by. Hè, in prettige man en sa dus. Altyd, altyd serieus. En asto sjochst dat hy de lêste jierren shows mist yn Amearika, dan wit ik wol wat der oan de hân is. Der wurdt net op him past, hy is diabeet nogmaals. En, en as hy net, net fit is en sa, dan, dan giet it net. Mar by ús hat hy noait in show mist. Ik wit wol, dan gyngen we fan, fan, fan Madrid nei, nei Pristina yn Kosovo. Dêr kwamen we in oere fan tefoaren oan. En dan sei hy, Bauke, we have to do what we have to do, sei hy. Hy wie noait ferfelend of sa, dus it is altyd, altyd klear. Ik bin mei west nei Moskou. In bizarre wike meimakke. Dat kaam net troch BB King, mar de heechtijddagen fan de maffia wienen dêr ûndertusken oan de gong. Dêr binne we mei syn beiden ek achterkaam, oait yn in restaurant. Ik mocht yn de loop fan in revolver sjen en doe siest ergens Harkemase Boys te roppen yn dy saak. Sokyts. Ja, wist it noch? We moatte trouwens de Harrekieten wol even in hart ûnder de riem stekke as fuotbalman. Ik hoop dat se de sneon de beker winne en sa en dat it ek noch goed giet yn de nakompetysje. Harkema is in moai fuotbalbolwerk en sa en as ONS sis ik, we wolle jim graach yn de topklasse hawwe. Dit tekent de fuotballiefhawwer en muzykman Bauke Algra. Ik sil wat oars fertelle, dat ha ik dy, tink ik, toen BB King yn Moskou wie, toen wurde der in kleedkamer nêst ús makke foar de baas fan de maffia. Hè, dus yn it lear en sa en donker en BB King sei tsjin my, he want to see me, but, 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 but I think it's better we go to his place. Dus ik sei, BB, we gean derhinne, we moatte alles meimeitsje. Dus dy maffiabaas siet op in hiele troon en BB King kwam binnen, boog mei syn hoed op en sa en sei, no, dus dy, sa makken se kennis. Mar dat, dat gebeurde dêr, Willem. No, en, en op een gegeven momint wie ik, litte we dan mar oer dat ferhaal trochgean, ek in bytsje senuwachtich, want doe kaamst by my en sei, Willem, ik ha wat regele. Wy gean mei BB nei it Kremlin en hy sil foar Jeltsin spylje en do meist mei. Totdat se in oere fan tefoaren ôfbellen, want Jeltsin lei yn it sikehûs, want hy wie te folle sopen, hè? Ja. Ja, mar monsieur BB wie in held yn Ruslân, want yn froeger The Voice of America wie blues. Dus dy minsken, dy frijheid dy't toen op kwam setten en sa, dat wie natuerlik geweldich. Doe wist ik noch dat we in diner dêr dienen, hè, dat wy dêr mei syn allen sieten en dat de minsken 100 euro betellen yn in djoere klup yn Moskou om dat te sjen. Dus BB wuifde dan in pear kear en dy goaide wat fan dy fjiltsjes nei beneden. Ja, dat wie in gekke tiid, Willem, mar wol hiel leuk. Ja, ja, ik genoten in de gange wereld fan my, dat moat ik derby sizze. It tekent in bytsje it leven fan de man. Wereldstjer, lit earlik wêze. Ja, top, absolute top, hè? Ja, ja, in bysûnder artyst. Wy hienen ek op de tiid, dat ha ik al hjoed al yn in pear ynterviews sein, Metallica dy kwam by ús, hè, en dan siet BB King dêr en dan sei de jonges, jim moatte rêstich wêze en moatte jim bêst dwaan en sa. En sa gyng it ek mei Bono, want we hawwe ûnderdiel west fan de When Love Comes to Town tour mei U2. En dan kwam Bono yn en hy sei, Bono, do moatst net sa sûpe, want dat, dat kin net, do moatst optrede en dergelike. Mar Bono is, is U2 binne Ieren, dus ja, dêr ha ik ek wol wat erfaring mei, fia de Dubliners. Dus ja, dat wie net samar te programmearen, mar iderien bewondere him hiel erch. En BB wie ek open dêrfoar. De iennichste dy't hy net echt mocht wie Eric Clapton. Hy sei, it's a strange man, that Clapton. Wrang, hy is toch in bytsje kapot makke, ha ik it idee. Ja, dat, dat is echt, sjoch, it giet altyd om it rotjild en sa. En dat, dat, en, en BB King wie ryk wurden natuerlik troch syn cd's en syn muzykrechten en dergelike. En dat, ik kin dat gefecht net los sjen fan de lêste jierren. In gefecht tusken de famyljes en it management, in falend management. En dat is echt de bron fan alles. It hie sa moai wie, dat hie mei Seidenberg noait gebeurd, want dy hâlde hâlde gewoan de dissipline deryn en sa. En dy soarge ek foar him. En it erchste wat foar BB King gebeurd is, dat is dat Norman Matthews syn valet, hè, dy soarge foar it iten en as in fint mei in kyp fleach is, dan wie it Storme Norman wer dy soarge dat BB te iten krige. Dy is oardel jier liden overleden. En, en dat wie in, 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 dy wie krekt sa swart as BB King, mar dat wie in man mei in goed hart. Do hast him wolris sjoen, tink ik. Is in bêste man. En toen is it helemaal gebeurd. Ja, ik fyn dat, ik fyn dat hiel verdrietig. Tink ik BB King, dankzij dy fjouwer, fiif kear ontmoete ha. Mocht him ynterviewen, meet and greet, handje jaan. En wat my altyd opfoel, en dat sil ongetwijfeld ek troch dy BB King wêze, der siet in komplete famylje omhinne. Um, protte muzikanten wiene ek folgens my ek famylje, neven, fan alles. Wie, wie hy sa'n ja, loyaal, trou of famyljeman? Ja, hy wie, hy wie ek sear loyaal oan syn freondinnen. Want Hoefolle wiene der? Ik, ik, ik kin se net telle, mar it wiene hiel wat. Dêrfoar hie hy in BB King Foundation oprjochte. Allinne foar dy froulju? Foar de, foar de bern, dêr soargje hy ek foar. Hele nobele man. Hele nobele man wat dat betreft, echt wier. Mar ek wol wer rock 'n roll dus. Ja, mar it wie, wie, wie wol in echte famyljeman en sa dus. Ja, hy hat syn eigen famylje kreëard. Ja, mar syn band kwam wolris op de toer. En dan sei ik, Bibi, dat moatst eigenlik mar net mear dwaan. Want ik sei, dy jonges bringe ús niks. En se freegje, dy iene woe in limousine hawwe, de oare woe dit hawwe en dy woe dat hawwe. Ja, se sei, I'm the son of BB King. Ja, bekijk it mar, gean mar nei jim heit. Want dy wol it wol betelje. Dus doe wie it gau oer. Mar toch, ik wit noch byfoarbyld út Moskou, wie der in man dy paste allinne op syn pakken. En dat wie neffens my in âld-manager, wie it net fan de begeliedingsband fan Elvis Presley? Ja, dus hy hie ferskillende minsken. Hy hie minsken dy, dy, hy sjoude natuerlik 15, 16 koffers. Mar ik moat noch altyd tinke oan dat, oan dat overgewicht wat we op fleantúgen altyd betelje moasten. Foar BB King, dat wie net mislik. Mar dus, dy pakten de, de boel út, dat is echt, echt de, de donkere kultuer ek en sa. Dus BB King, hè, dy muzisearde sa, mar foar de rest die er ek niks. Iedereen, de iene pakte syn koffer út, de oare poetste syn skuon, dy soarge foar it iten. Hè, en sa wie dat. Dêr bin ik stjer foar. Um, ja, BB King. Robert Johnson, Muddy Waters, dy sieten oan de donkere kant fan de blues. Kinne wy stelle dat BB King wat oan de ljochtere kant siet? De toeganklike blues, miskien de, de white man's blues wol in bytsje? Je slacht de spiker op 'e kop. BB King, sis ik altyd, is ek in marketingprodukt. Hè, Sid Seidenberg hat soarge dat hy yn, yn de wereld hiel grut wurde. Hè, en en de, de puristen yn de blues dy seinen, ja, BB King is te kommersjeel. Mar ik bedoel, hy hat, hy hat dy muzyk wol nei in hiel grut publyk brocht. En dus hy siet oan de, oan de, oan de witte kant. Ien fan de belangrike dingen wat hy noch dien hat, is de komst fan Joe Bonamassa. Joe Bonamassa is by ús begûn. Dy siet yn kafee. Yn lytse klups, hè? Kafee Koster yn en, en, en der wie in jonge yn Grins dy sei, Bauke, ik ha in tip foar dy. Dus toen ha ik him sjoend. Toen ha wy Bonamassa meinommen nei Ahoy. En dus Bonamassa spile yn it foarprogramma foar 400 euro. Hy sei, I will do it again, Bauke, for the same money. Toen belle ik syn manager op, de, in jier letter. Dy frou freeg 50.000 dollar dêrfoar. Ik sei, wacht mar even, dat dogge we net. Dus toen belle ik him op. Hy, dus hy hat twa kear spile foar 400 dollar foar ús. Mar Bonamassa hat syn karriêre wol te danken oan dy enorme talint wat hy hat, mar ek oan BB King. Wat hast op dyn holle? Dat zo, ik hie dy wat beloofd om wat mei te nimmen. Dat is de pet fan BB King. Serieus? Ja, dêr haw ik froeger de, de klep ôfknipt, want dat fûn ik dat moai. BB is sa'n âlderwetse swarte pet, witst toch? Mar dit is it, dus dy ha ik krigen fan him. Dizze hat er ek op hân? Dizze hat er ek op hân, mei de klep. Dus de achterkant siet in klep. Dus ik tink foar Willem nim ik dy pet mei, want de gitaar, dy ha ik fuortjûn. Dat leau ik net! Ja, dat is echt wier. Bauke! Net omdat ik dan sa, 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 sa goedhartich bin, mar we hienen in fan yn, yn, yn Grins, dy wie helemaal Frits. En de Grinzers dy kenne him wol. In, in bluesfiguer tot en met. En dy, dy wie ontwapen, dy wie helemaal gek. Dy hat hjoed it swierste fan syn leven en sa dat hy. En Ik sei, Frits, do krijst dat ding fan my. Do meist him noait ferkeapje. Mar dus dy hinget by Frits, wêr dy wennet. En dat wit ik net, hinget dy yn Grins yn de kleedkamer. Ik krige hjoed al minsken dy seinen, no we sette him foar dy op eBay en dan krijst... Nee, dy sit by Frits sit dy gewoan hartstikke moai. En dy mei him hâlde, dêr bin ik blij mei. Mar dat wie de, de gitaar fan BB King, dy ha wy krigen, dy ha Eric Clapton krigen, de Paus, Clinton en sa noch in pear. Mar ik, ik bin net sa'n man dy't dan no sa'n waarde oan, hè, datst seist, do bliuwst yn dy âlde spullen altyd sitten en sa, dus nee. Ik, ik, ik fyn it op in hiel moai plakje dêr yn Grins. Is der in freon fan dy deagong hjoed? Ja, ja, dat is absolút. Dat is absolút. Dat is, dat is, dat is in, in dierbare vriend. Ja. Moeilik dus. Giest ek nei de begraffenis? Ja, dat, dat. Dêr sit ik noch even oer nei te tinken. Want de problemen dy't der tusken dy minsken binne allemaal. In Amerikaanse begrafenis binne net sa sa as wy dat hawwe. Wy binne emosjoneler as do. Ik wit noch wol dat ien fan de trouwe tourmanager fan BB King kwam te overlijden en sa. En dus dat de minsken der seinen, no ja goed, hy is dea, klear en alles giet rêstich troch. Wy soenen sa'n jûn net spylje. Wy soenen dat net kenne as sa yntym mei elkoar bist. En dat, dat, Amearika is in prachtich lân en binne leave minsken alleman, mar sei ik, dit binne fan dy aparte trekjes. Yn Europa is dat waarmer, is dat oars. Ook de begrafenis fan de froegere Dublinersleden yn Ierlân, dat is ongelooflik. Mar dat is, dus ik sit noch yn dubio. Blues Boy King, hy libbet net mear, in ikoan. In moai ferhaal, in waarm ferhaal, in persoanlik ferhaal fan dy, Bauke. Tige tank datst it fertelle woest. Ik tink datst der in boek oer skriuwe kinst, tink ik, hè, mei sa'n man. Ik kin der seker in boek oer skriuwe, Willem. Wat bliuwt dy it measte by? Nou ja, de hele manier fan werken altyd mei him. It prettige, it sympatike en sa. Dus, hè, dat wie sels datst yn dy grutte wereld, hast ek wol, ik ha genôch stress. Ik ha ek in tiid mei Chuck Berry werkt en mei Jerry Lee Lewis en mei dat soart minsken. Dus dêr komme wol oare dingen foar sjen. Mar BB King is echt prachtige muzyk en in ynspirearjend man. Geweldich. Ik ha hjoed ek wat minsken ferwezen nei Jan Akkerman en sa. Hy wie altyd gek mei Jan Akkerman. Hy sei, that guy Akkerman, let him come to the show. En dan die hy altyd fjouwer nummers die hy mei en sa. En Akkerman wie dan ek hiel beskeiden, koe syn rol goed. Mar BB King bewondere him echt. Echt, hartstikke leuk. Hâldst de pet op en net fuortjaan, hè? Dizze jou ik net wer fuort, Willem. Beloof ik dy. Bedankt foar it ferhaal. Oké, graach gedaan. Ik gean even nei in jonge dame, dy sit achter de bar. Fan de âlde generaasje, mar dy hat noch in moaie CD fan BB King. Lit even in fragmint noch even hearre. Maaike, Ja. pak mar gewoan in nûmer. Sille we noch even wat draaien? Ik doch fuort it earste nûmer en Ja. do herkenst him metien natuerlik. Wat ik wol tocht, ik ha lêzen dat BB King tot oan oktober noch 100 optredens op in dei, of sorry, per jier doen. 100 optredens. As ik dyn ferhaal no hear, begryp ik ek better wêrom er it sa goed folhâldt. Ja, Ja. mar BB King die altyd wol fan de sis mar de 350 dagen per jier diene wol 230 shows. Ûnfoarstelber. Dus doe ha se dat wer ombrocht nei 100. Ja. En BB King sei altyd, ik gean dea op it podium. En BB King genoot natuerlik ek as artyst fan it sukses wat hy hie. En alle muzikanten ha dy drive op it podium. En dat hie BB King ek. Mar op in gegeven momint, as him, dan moast ek ferstannich wêze as management. En sizze, no 100 moatte 60 wurde. Hè, dus, want de leeftijd telt mei. En it is in swier berop ast reizgje moatst. Dat spyljen is net sa'n probleem. Mar dan moatst altyd afstân. Yn Amearika ried hy mei de bus. Hè, want hy hat in hekel oan fleanen. Zo. Oktober lêste optreden dus. Dus hast, no ja, wat is sei, hè, fan dea op podium. Ja. Ja. No, ik kin draaien.